Аш доккха цӀенош хьажал. Виш. Хьажал. ХӀара цӀенош нохчий Ӏийна кхузахь хьалха. ХӀара на западе Франции ю шуна хӀара цӀенош, нохчий цӀенош ду уьш. Эдалх бохуш хилла и саг хӀокху кертахь Ӏаш. ТӀаккха чӀогӀа бусалба саг хилла и, динца а хилла. ХӀара цо хаза уьйтӀахь зикар деш хӀара йина. ХӀара зикрийн меттиг ю шен зикар деш йина. Чохь суьрташ ду цуьнан иза. Цунах лаьцна дуьйцуш кхузахь. Чермоев Тапа вогӀучу хенахь веана хилла и кхузахь. ХӀокхахь ваьхна и, кхузахь Ӏийна и хӀокху кертахь. Иштта хӀара бахам цуьнан цу хенахь. ХӀара керт ков цуьнан хилла ду аша. Иштта хӀара бахам болуш Ӏаш хилла и нохчий.